Yo, jumpa lagi di channel Soleh Cah. Lama ya kita nggak ngevlog itu guys. Oh ya, sebelumnya minal aidin, lupa izin, sorry. Mohon maaf lahir batin ya. Jadi ini nggak tahu ya, ini GoPro waktu itu error mulu, sama SD cardnya itu error, jadinya gini lah. Oke, video kali ini aku nggak guyonan sih, mau buat pure sound. Kenapa aku buat itu? Karena itu ternyata masih ada yang nanya mulu, kayak bang, pure sound dong bang, suaranya nggak jelas bang. Bangsat kau. Guys, banyak bet dah, serius. Terus apa lagi ya? Oh iya, waktu itu gua diteror anjir. Sumpah, teror, diteleponin terus ya. Jadi kayak gini lah, dari tanggal 26 Februari nelpon mulu, waktu itu ya nelpon. Terus kemarin tuh 2 Juni baru-baru ini nelpon sebanyak 7 kali. Terus aku jawab, ada apa, halo, assalamualaikum, ini siapa? Terus katanya subscribermu bang, mau dengar suara pure soundnya. Ya wes lah, bicara mulu. Jadi aku buat lah demi kalian ya kan. Yuk, oke, tanpa basa-basi yuk kita skuy di jalan. Yuk, yuk. Kali ini tanpa menggunakan DB killer. Kok gini penampakannya? Ya lubang ini kotor guys. Oke, gasken lah. Oke, nanti aku ada full diem dan ngomong ya. Macet boy, aduh tilangan lah.
Nani? Iya kah? Oke. Tadi gimana tuh? Belok pintunya kebuka. Ngakak anjir. Ya kayak gini lah kalau pure sound itu, aduh, kita harus diam. Diam nggak seru ya jadi. Ya begitulah pure sound pakai knalpotku yo R9 Alpha series untuk Vario. Vario sing lama ya gak lama banget sih ya, segitu aja ya pure soundnya udah sangat jelas kan ya. Oke, mungkin akan kedepannya sedikit review lagi sih, sedikit, nanti kita bercanda lagi ya. Oke, jangan lupa like, subscribe bila anda suka, share temen-temen. Yo maaf yo, iki aku agak jarang buat konten karena itu sakit insiden cah. Nanti ku buatkan vlog tersendiri ya, set momen nopo lah. Oke, cukup sekian. Jangan lupa like, share ke teman-teman ya wes. Capek omong-omong. Oke, bye bye.